Kiwa chong chnong ka Wapung Skur ynne da mih paidbah ki yow lai cha ka thaw wa da thmu wow chna ya kawi ka karkhana coke wa tip kam ka Um Um Coke, ha i thaw wa tip kam i Thlukuru, Mukhep, East Jaintia Hills, katkam wa da thoh ha ka kot consent to establish wa da e da ka Meghalaya State Pollution Control Board. Tangwa neiliang waheh chnong ka Wapung Skur u Postling Dkhar da ong wa kani ka thaw toh kawa dang hap hapoh ka Wapung Skur kawa da ri sumar da ka nadooh ki por yong rim. Wei mon ka leh ka thaw wa pyngngad, tangwa da em wa e NOC wan da kiwi. Ini i leh ka Pollution Board da pynkulmar ko neibhah wym tip ka chnong i i chaphang ini waroh. Neibhah ini thaw dang jngai bha iwa poi chadooh cha Mukhep, wei da suba leh ya ka NOC da e da ka Mukhep, wei iwa phylla leh toh ya u pud da dep u pynbeit, wei u waheh chnong ka Mukhep tip u ya ini, neibhah ya ini da wan u pynbeit, deiwa emlang u Doloi ka Elaka Jowai. Da ong leh da yoh ka wan ktah ko ya ka lyer deiwa em ki karkhana coke, wei ki u wan ki man ka sngi cha kani ka thaw yow pyntikna wym yoh u chna ya kani ka karkhana, wei da dep leh wow beh ya kitu ki bru kiwa kreh. Kamwa man kattæ da em i ah khyndaw da ki poh chilom yow sdang u pynyeiñ ya kani ka karkhana, tangwa da ong u waheh chnong wa dang lah wow kyrdoh kam bar wow duh ya ka lyer wa khooid. Da kylli leh kammon u Doloi da e NOC u neibhah o leh tip u ya u pud u ang ka chnong, wei hap u wow pynche ya ini waroh. Kamtæ da dawa wow kyrïah noh ya i thmu wow booh ya kani ka karkhana coke. Da nga kam waheh chnong yong ka chnong Wapung Skur, ini step mynnin da em i ka jingyalang da wan ini ha spot leh. Da yoo iwa hapoh pud sam yong ka Wapung Skur da em leh kiwi ki tawan ki bru kiwa e NOC ha kawa plan ki wow chna ya ka coke factory heini ha thaw chnong i. I kam la dooh mynchwa, ki waheh ki wasian chadien chabud ya kini thaw chini kini khloo kam yoo phi tæ da ri da subar ka dorbar chnong. Tæ da man ka lyer kawa pyngngad ya i kam ki nongchong chnong chiti cha chiliang. Tæ heitæ por man wan i heini pynlyngngoh ya i kam ki nongyalam yong ka chnong ka thaw. Wa ka pud yong i dang jngai ko neini u poi cha Mukhep. Tæ heitæ em ki marjan chnong marjan pa yong i ni, yow ong noh boi kam jingtip yong i malu mala. Toh wa ka NOC da yoh i na Mukhep. Wat u waheh chnong yong Mukhep leh, na bun sien da pynbeit i u pud sam da tip u. Wat u pa Doloi leh lyngngoh, kamnu e NOC u. Hawa tang ha spot wan u pynsakhiat wa toh kini thaw toh cha Mukhep. Hynrei i kam dorbar chnong Wapung Skur, hadooh ni dang biang ka pud sam wa i da buh nadooh wa ri maja. Da dep wan pait da dep sli ntu leh yoo dang biang ka pud sam. Tæ kamtæ i na ka chnong da mih i kamni wow pyrchah halor ka jingleh donbor yong ki marjan chnong yong i heini. Da e ki NOC wow chna ya kani ka coke. Hynrei i ki paidbah la dooh mynchwa bun kiwa pan, hynrei ka dorbar chnong ym e ko. I dang yeñ i ya katæ wa kwah iwa ka chnong ka thaw yong i u yoh ka lyer wa pyngngad, u yoh ka jingnang jingchait wa pura. Manda em ka coke da yoo i ki deiñ ki praw leh ym em de, i ki bru leh katnu chan i. Ki lyer wa sih suda u tan i. Tæ neitæ i daw i kam ki nongyalam chnong ha ka jingemlang ki nongchong chnong yong i, da ya mih i wow pyrchah. Lada chna ki heini leh i em i heini ym yoh i tang kubot. I man ka sngi toh u wan bait u check u pait bait i heini. Hadooh wa ki u kynriah noh ki ya kani ka plan yong ki cha iwi thaw. Tæ i da ym ngait i ka u chna ki hapud wa marjan wa ki nongchong chnong yong i. I sñiaw kmen i em ki katu katni ki hapud wa marjan wa ki nongchong chnong yong i. I sñiaw kmen i em ki katu katni ki para chong chnong wa yoo wa report cha i, yow i wan sakhi man sakhiat ko, kawa sakhiat kani ka jingmut yong ki u chna ya coke factory ha kani ka pud sam yong ka chnong ka yong i. Tæ dei emlang ki paralok, ki para chnong para thaw. Mana pait kamni, mana i ka jingsñiawsih. Ntoh de i than ka katnu, hynrei ya ka lawei ki khon ki kti, ya ka lawei yong ki payu para, ya ka lawei ki nongchong chnong. Ntoh de ya ki nongchong chnong Wapung Skur ktah, hynrei ktah ki marjan chnong, marjan pa wa em hapoh kani ka thaiñ yong i. Tæ nga heini booh o ka jingpyrchah wa ka u pa Doloi NOC u ka thaw hapoh Wapung Skur. Hynrei NOC u u chna coke ki hapoh pud sam i. U hap e jingtip i sa ka public hearing le mo em. Ym tip i nu em public hearing ki u chna ini coke factory. Tæ neitæ daw pa Doloi u hap chim u jingkitkhlieh ya kani ka kam. Wei le nu e NOC na liang ka elaka wow chna ya coke factory hapoh pud sam Wapung Skur. I nga u lyngngoh ya phone i. Toh juk toh hap hanau se de hajan chnong phi boi ma kamnu na. Hynrei ym em kaitæ. Tip wa nei daw um pynkynjaw u, u le tip u jan kat ini, Wapung Skur u Mukhep, ya bi pud sam, tæ jingtip toh wan ka sa i marjan chnong, hynrei mana pynban phi yoo iwa u le, Khein u wa kani area hap jong Mukhep, jan pe ya u Pa Daloi da bakla bha ini kam. I leh kwah i jingpynche na u, khnang wa i kam ki nongchong chnong yow hun i. Tæ i kam ki nongchong chnong yow hun i, hap kynriah noh i ya kani ka plan na kani ka thaw wa mut ki chna. Tæ du ini yntin, pait ka khloo ka jam i, lada em ini coke factory da kut. Da yoo phi la du ni cha du cha Larbai, cha du cha Malmanoh. Du khloo bait. Khloo chnong suda bait i. Tæ kamnu wa i hun ni u jet u pra, tæ khloo chnong i. Kamnu hun ni u do tæ ka jet ngat wa ju yoh i man ka sngi. Da yoo sa i kam pait cha byrni. Lai bi kamnu ong ngai tæ tang u lai le arsna bang i apois tu. Wei le, le arsi suda yoh i. Tæ i ka, kam ini kamwa da em ki waheh wasian na wa ri maja. Da buh kiwa ka khloo chnong i, ymtoh u pam, ymtoh u pynsih, man ko wa neh chirta. Ki pyrkhat ki toh namta ka lawei yong i. Pyrkhat ki namta ka chait ka nang yong i. Hon la i duh, duh i, kyrduh kam, kyrduh jam le hynrei mane yong i jingnang i chait i pynyu i yong i bru i ba. Mahajon. Du ini yntin, khublei chibun i phi ki para chnong para thaw, ki nongchong chnong jong thaw yong i, wa ya wan, wa ya em tang i, ha kani ka sngi, wa wan khang i ya kani ka jingmut yow chna ya kani ka coke, wa ya emlang i, wa ya krehlang i, hadooh wa ye u pynkynriah ya kani ka coke na ka pud sam yong ka dorbar chnong Pungskur. Nin da wan ini da beh ya tu just lor ini, da lai ki, hadooh ni la da ba slow ya ti trep chna i, u mut sa ki nongkreh yong ki, tæ ki la da kohnguh i u kynriah nini. Tæ i kam ki nongchong chnong, kam ki nongyalam, i man ka sngi wan sngi yow pait iwa ki le hap kohnguh, lada ym kohnguh i na ka liang dorbar chnong mi ba khlieh la jia nu ini thaw ba khlieh kita ki nong e MC. Du ini yntin, khublei chibun. Khublei.